ngày đi pram các khải trái nam chút tổ xạ bút xạ rải pi pon pram rồi học sập bốn tới sự dạ cả tệ ngay bờ hồ tí đọc làm bầy khai mì ná nam pi pon mập hầy mùi xong lên rẻ trái bầy đọc mày xong lên rẻ trái bầy đọc mày cứ chỉ nịt tì tì muội nịt cám ở vị thị sai sầm lệnh Phật Phật Thế Sa Sna sai chánh bị vót trọc bèng chú sò so mười rồi trầm bảy song cắt sầm rong cào khăn po sen cháy rí chẹt thì nì nồng bình sầm lệnh Phật Trai bị đọt mày sầm lệnh Phật Trai bị đọt mày cứ chỉ nịt tì muội nông vấn đa nịt tì càng đọt nịt cám ở vị thị sai sầm lệnh Phật Phật Thế Sa Sna sai tam rồi dạ vi chú a sĩ a khne s âm mùi rối pram mùi mê gà hớt chắp đàm phì mong pram bấy đò mong pram bùn dốt riêng rọt ngay nâng vật chú kô lý nằm mật trong bát đồng bọn chắp đàm phì mong bùn đò mong pram tiệp lử chỉ riêng rọt ngay ប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺព្រះពុទ្ធរតនៈ1ព្រះធម្មរតនៈ1ព្រះសង្ឃរតនៈ1ដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាស្មើដោយជីវិតសពសពកាសូមក្រាបនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជទាំង2គណៈសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្តេចព្រះមហាថេរព្រះរាជាគណៈឋានានុក្រមព្រះមេគុណព្រះអនុគុណព្រះគ្រូចៅអធិការ គ្រប់បណ្ដាពុទ្ធសាសនបណ្ឌលនានាក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់នៅទូទាំងម្ភៃប្រាំរាជធានីខេត្តក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាជាបឋមនេះ ទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបាននាំមកនៅក្នុងខ្សែសំឡេង DVD MP3 Stereo ព្រះត្រៃបិដកខ្មែរ Vol.1 ដែលបានថតនិងកាត់តដោយផ្ទាល់ដោយទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះអត្តមគ្គិណូវនីអន្តសៈបញ្ញាកំរងខ្សែសំឡេងព្រះត្រៃបិដកខ្មែរទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបានអានថតទៅតាមច្បាប់ដើមទាំងស្រុងដោយគ្មានការបញ្ចេញបញ្ចូល បកស្រាយវែកញែកឲ្យគ្រាចាក់ពីតួអសរក្នុងប្រត្រៃបិដកជាច្បាប់ដើមសូមបីតែមួយតួអសរសោះឡើយអាស្រ័យហេតុនេះសូមអរតនីយើងនិមន្តនឹងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដានសិក្សាព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់ជាមួយនឹងនីតិនេះដោយតទៅ តែរឿងដែលចិត្តសពីមនុស្សអគិវេសនៈប្រសិនបាទដើម្បីព្រះរាជាទ្រព្យជាសត្វចាស់ គេបានទូលមានព្រៀនប្រដៅបានបែបបត់ហើយធ្វើមរណកាលទៅគឺស្លាប់ទៅដោយគេបានទូលមានហើយដំរីព្រះរាជទ្រព្យជាសត្វចាស់ដែលស្លាប់ហើយនោះដល់នៅគិរិយារោបថាជាសត្វស្លាប់ខាន់មនីរអគិវេសនៈប្រសិនបាទដំរីព្រះរាជទ្រព្យជាសត្វនៅកណ្ដាលនៃវិមុនមនីរអគិវេសនៈប្រសិនបាទដំរីព្រះរាជទ្រព្យជាសត្វនៅក្មេង គេបានទូលមានព្រៀនប្រដៅបានបែបបត់ហើយធ្វើមរណកាលទៅគឺស្លាប់ទៅដោយគេបានទូលមានហើយដំរីព្រះរាជទ្រព្យជាសត្វនៅក្មេងដែលស្លាប់ហើយនោះក៏ដល់នៅកិរិយារាប់ថាជាសត្វស្លាប់ដែរខាន់សេចក្តីនេះមានឧបមាដូចម្តេចមិញមនីរអគិវេសនៈមានឧបមាដូចជាភិក្ខុជាថេរៈក៏ជាព្រះខេណាស្រោបធ្វើមរណកាលទៅគឺស្លាប់ទៅដោយបានទូលមានខ្លួនហើយភិក្ខុជាថេរៈដែលស្លាប់ហើយនោះដល់នៅកិរិយារាប់ថាធ្វើមរណកាលខាន់សញ្ញតវគ្គទាំង16ឧបមាដ
luôn hỡi vì khâu bùa thay đã đo lên một tuần nặng cả hai nô có đo được cái để già rót thát vừa một tuần nặng cả đài kháng
lúc bệnh miễn vật thiệt rộng trác phía sất này chọc hời. A chế đạo vật tạng xâm nhận đột tê, có đi riêng đường phía sất, rộng bọc bệnh miễn vật thiệt khẳng. Chọc tên tập phố mì sâu tỷ bán khán sông ác nông mô tiện đi. Tập phố bắt sập cột, phố mì chạy sâu tỷ bán mối xa đường chất sập bầy. Khi ông bà sạp mốc dạng đấy khẳng, xa mai mối bệnh miễn vật thiệt. Rộng cung không vọt về lục vọng chia cả lòng tệ cạn được việc và sắp phán các bài các đồng viên trực cực khăn. Kriên đô phố mì chạy miên ảy dụ xí lý sắp bóng trọt đạp bát đường chảy vô nông phốp văn là hạ sắp máy. Chô từ can tầm nạ, nấy bè ghi chạy cổ má và niêm chạy dựa sền. Lục chô từ đò hai cổ cung lưu á sắp nạ đài kê càng tục khăn. Lùm đạp nổ chạy dạ sền ghi chạy cổ má, chô từ đô bè phố mì chạy miên ảy dụ. Lúc châu ta đo hai cột phơ sẽ cái đầy định hiệp chỉ mùi nâng bệnh phố mì chạy miền ảnh dụ. Lúc bệnh cho biết đại cua định hiệp những biết đại cua đồn lực hai, cổ cung không tí xóm cua khẳng. Xa đương chất sập buồn lúc chỉ dạ xe nơi địa chất cổ má cung không tí xóm cua hai. Cổ phô nâng bệnh phố mì chạy miền ảnh dụ được chân ảnh thá bỏ bất bệnh phố mì chạy đo chậm ràng. Miền xa mà nạ priêm, phụ môi miền việt dạ dạng đi. Miễn tất thể dạng lịch thá và bậc cổ thơ nơi bầm nò. Vốn cửa trọ và bây trạc đăng nơi thó bật. Hai bảo rất tốt mịt chạy dạ. Sau nhật tạo vẹn kẻ xa phố mịt chạy sật tế, pra mịt chạy rạng nàng. Tổng vô cây xâm mối ạ phía phía phá lạc xa ạ thích kẻ mịt dạ. Án hà sang chế phê kẻ đặt và pra mịt chạy đi dạng chạy rạng tế. Ả phía phía phá lạc xa ạ thích kẻ mịt dạ. A sang cha an ha sang chế phê cả đất thoa pra mạch cha đi giang cha đàn tê. A phê phía phá là xa a thị cầm mì dạ. Nê việt sáng nê đia sang chế phê. Cả đất thoa pra mạch cha đi giang cha đàn tê. A phê phía phá là xa a thị cầm mì dạ tê. Ý thẹp phù tỏ phù mì chạ xa xa tha. Cánh việt tí, cánh kết thầy, cậy mẹ kha dạy tê. Khẳng sai đứng lấy chất sập bàm. Nạc hào về ta đi chết cầu mà ra, phẹt cơ vẹt tao xa mục khá. Sổ tăng xa mục khá và đất kệ hải tàng tha năng chắc khao ế tàng với chất tệ. Giang phẹt cơ viết ế vàng phía cả đầy dạ. À xanh chê phê cả đất thoa, à dô đi sò pra mạch chá đi giang chả đàn tệ. À phẹt phía phá lạc xa à thích cơ mì dạ. À na xanh chê phê cả đất thoa, à dô đi sò pra mạch chá đi giang chả đàn tệ. À phẹt phía phá lạc xa. A thích kèm nhị dạ sang chạc à ná sang chế phê kà đất thoa à dô đi sáu. Pra mạch chạc rị chán chả ràng tê á phẹp phía phà lạc xa à thích kèm nhị dạ. Sơ nhị tạo vẹp phô mạch chạc sâu ca bà vật đô mạch chạc dị dạ. Tập vô cây sập mũi có mần cua tầm bầy trạc đăng. Nơi khỏ tê, môi tiết, bá mần vơ nơi bầm nò hơi. Bà vật đô mạch chạc dị dạ có mần cua tầm bầy trạc đăng được khỏ đài. Môi tiết bờ thơ nơi bầm nón khla, mình thơ nơi bầm nón khla. Hai bờ rất rô mình chạy dạ có mình cua đồng bếc rạc đăng được khỏ tài. Môi bình tiết bờ mình thơ nơi bầm nón. Mình bên chia mình thơ nơi bầm nón. Hai bờ rất rô mình chạy dạ có mình cua đồng bếc rạc đăng được khỏ tài. Chốc nông sạch nản đi. Phải chỉ cừu rô bọc phô mì chạy. Đo chậm ràng ta miên biệt tẹt đôi mình đạch. Miên tức thét đôi mình đạch. Bản bố đôi mình đạch hẳn. Sai rương lệ chất sập ràng. Thầy bà phố bà rí chạy cổ má, ai đọc bà đô. À thầm bà phía phùm bàn sát đạp, phùm đáy bàn sát đạp mộc, nông tí chấm phố bà phẹ. Lữ bàn tổ tùa mộc, ổng phí tí chấm phố bà phẹ, nấy bà nghiêm bà phía tì. Phùm đáy bà tàm hẹt, xong tốt phùm đáy bà hẹt cả nô miên bà cót chìa. Bà nghiêm bà phía nông trung đọc sát đáy giảng đích thà, bà bà cua phương đơn bùm nón hai tập rất rô. Đói mình rất tùm đồn có mình cua làm bài trạng đăng được họ đài, xong tốt họ lời. Môi tiết bơ mình thơ nơi bùm nón hai bộ rực rô mình chạy dạ. Đói mình rất tùm đồn có mình cua làm bài trạng đăng được họ đài. Môi tiết bơ mình bảo thơ nơi bùm nón khla. Mình thơ nơi bùm nón khla hai bộ rực rô mình chạy dạ. Đói mình rất tùm đồn có mình cua làm bài trạng đăng được họ đài. Sở tôn đã bệnh đọc mẹ chi mẹ đi cài ô bà rết bà nát giả cả. Áp thạ phía, áp thạ mẹ phía. Bệnh đọc khả mai lệnh bà phê bàm phì, bàm bó cao sạp phì. Môi tiết ba mình thơ đơ bòm nón, mình bé chia mình thơ đơ bòm nón. Hai bà rết bà rô mẹ chạy dạ đói mình trời tùm nôn.
có mình cua đầm bạch rạc đăng được phó đài môi tiết bờ thơ nơi bầm nón hai tập rất thơ mình chạy dạng đói trời tùm đồn từ cua đầm bạch rạc đăng được phó bàn môi tiết bá bẩn thơ nơi bầm nón hai tập rất thơ mình chạy dạng đói trời tùm đồn có cua đầm bạch rạc đăng được phó đài môi tiết bờ thơ nơi bầm nón khla bẩn thơ nơi bầm nón khla hai tập rất thơ mình chạy dạng đói trời tùm đồn có cua đầm bạch rạc đăng được phó đài môi tiệt, môi bình tiệt, ba mình thơ nơi bầm nón, mình bác chia mình thơ nơi bầm nón. Hai tập rất thơ mình chạy dạ, đòi trái tụng đồn co, cua đầm bay trạng đắng được họ đài. Bọc bất bệnh riêng cho cổ mà ai đầm hạt nụ ạc ma phiếp phụng đài bàn sạp nông tí châm phúc vẹp phẹ. Rứ ban tự tùa bọc ẩm phí tí châm phúc vẹp phẹ nầy bệnh miên vẹp phía tì. Phần thái bật tàm cả nụ miên trọ cót chìa bệnh miên vẹp phía. Nâng trung đọc sái dạng lịch ảnh khánh, bá bệnh chỉ cử rồi bọc bệnh phô mịt chạy. Đó chẳng ra miên biệt tệ dạng lịch, miên tự thế dạng lịch, bàn phô dạng lịch mềm. Bệnh chỉ cử rồi bọc phô mịt chạy, đó chẳng ra hạ đôi chứ sầm phông trong ổng bành bà, ổng miền trọng đế. Ổng bành bà, nầy phụ xa mà nạc priêm chỉ chán thẳng ốc đại vật khám. Cái đó, chỉ dạ xe nơi đi chạy cổ má có ổng kia, bệnh phô mịt chạy miên ảnh dụng đo chẳng. Xâm ráp rồi bọc luôn khẳng. Xoay nhật tạm vẹn phô mì chạy sốt cả châu tự có bệnh miên vẹn phía tầm phố cao sập bấy xài rương chật sắp ra mùi. Lúc nằm nốt bệnh phô mì chạy miên ảnh dụ cá trò lọc bị phân ở bản mốc. Nông về liệt đòi phọt của châu tự có bệnh miên vẹn phía. Lúc châu tự đòi hỏi krap thoái bọc cung bệnh miên vẹn phía. Rồi ổng côi khổng tí đò xoắn cua khẳng. Lúc bệnh phô mì chạy miên ảnh dụ ổng côi khổng tí đò xoắn cua hỏi. Có bà đáp bằng công tu bệnh miên vẹp phía được này thà. Bò bất bệnh ông đó châm ràn. Khi ông bệnh ông, xe liệt xe bóng bà đáp bác nâng chảy vó nông bộ bệnh là hạ xa mày. Châu tự can đậm nạ, rồi bó chỉ dạ xe nơi đi chạy cổ mà. Nông tí ấy nông lục châu tự đỏ hỏi có ông côi lưu á xa nạ, bá kì kà ràng tốt khẳng. Bò bất bệnh ông đó châm ràn. Lục đáp nốt chỉ dạ xe nơi đi chạy cổ mà. Châu màu đột nhóm bà ổng lúc châu mọc đỏ hỡi, có thơ sự đầy đi dây chỉ mùi nâng khi nhóm bà ổng. Lúc bệnh chọc, biết đại cua đi dây. Nâng biết đại cua đột lực hỡi, có cung khổ nông tí xóm cua khánh. Bò bất bà ổng đó chẳng ra, lúc chỉ dạ xe nơi đi chạy cổ má. Cung khổ nông tí xóm cua hỡi, có chọc xua khi nhóm bà ổng. Đôi chân này thả, bò bất bà phôn bị chạy đòi chẳng ra. Miên xa mà nạc priêm phụ mùi miên việt tệ dạng đi. Miên tự thế dạng đi thà bá bậc cụ. Thơ nơi bầm nón hai bờ rất tô mì chá đi dạ. Bài đọc khả mai lệnh bậc hay bàm bí tùm bò khai sập buồn. Có bần cua đầm bài trạc đăng đập hỏa tê. Mùi tiết bá mần thơ nơi bầm nón. Hai bờ rất tô mì chá đi dạ. Có bần cua đầm bài trạc đăng đập hỏa bài. Mùi tiết bá thơ nơi bầm nón là. Mình thơ vơ nơi bầm nón là hai bậc rất tôi mình chạy dạ. Có mình cua đầm bạch rạc đăng nợ phỏ đài. Môi tiệt bá mình thơ vơ nơi bầm nón. Mình bên chia mình thơ vơ nơi bầm nón. Hai bậc rất tôi mình chạy dạ. Có mình cua đầm bạch rạc đăng nợ phỏ đài. Cho khăn ông sạc nạn này. Bệnh chỉ cứu được bọc phố mình chạy đòi chẳng đàn. Ta miên viết tết đôi mà đạch. Miên tự thách đôi mà đạch. Bàn phố đôi mà đạch. Khán bò bất bệ ổng đó chẳng đàn. Cá ba chỉ dạ xe nơi đi chạy cổ má trông xua dạng lịch hơi. Khi ông bà ông cổ phù tốt tờ nâng chạy dạ xe nơi đi chạy cổ má đôi chân này thà. Thoái bà phù đi chạy cổ má, ai đồng nào lúc. Át mạc hiếp bằng đại bản sạp trông tí châm phù bà phẹ. Rứ bàn tụ tù một ổng bí tí châm phù bà phẹ nầy bệnh miên bà phía tì. Bọn tay bà hai cả đồ miên bà cót chìa bệnh miên bà phía nâng trông đọc sài dạng lịch thà. Bá bậc cua thơ nơi bầm nón hai bậc rất tôi mình chạy dạ. Đói mình trời tùm đồn có mình cua đầm bài trạc đăng đập hỏa lời. Môi tiết ba mình thơ nơi bầm nón hai bậc rất tôi mình chạy dạ. Đói mình trời tùm đồn có mình cua đầm bài trạc đăng đập hỏa lời. Môi tiết ba thơ nơi bầm nón khla. Mình thơ nơi bầm nón khla. Tùm phố cao sập rám. Tùm phố cao sập rám xóa nhật tạm vẹn phố mình chạy sâu. Cả châu tự có vẹn miên vẹn phía. Hai bậc rất tôi mình chạy dạ đói mình trái tùm nồng. Có mình cua đọc bài trạc đăng nợ phỏ đài, môi tiệt. Bá mình thơ nơi bầm nón, mình bên chia mình thơ nơi bầm nón.
hai bộ rất pro mình cha dạy đói mình rơi tầm đầu con mình cua làm bài trạc đăng nơi phò bài mối tiệt bảo vơ nơi bầm nòn hai bộ rất pro mình cha dạy đói rơi tầm đầu từ cua làm bài trạc đăng nơi phò bàn ba mình vơ nơi bầm nòn này định một bảo vơ nơi bầm nòn khác mình vơ nơi bầm nòn khác này từ ra định bốn ba mình vơ nơi bầm nòn mình bên chia mình vơ nơi bầm nòn hai bộ rất pro mình cha dạy đói trời tùm nồng có cua đầm bay tắt đắng nơi phỏ bài bò bất bè riêng chứa cổ má bầm nào nốt ạt mạp thiệp mình đáy bàn sạp đồng tí chấm phúc bè phẹ rư bàn tổ tùa mộp ẩm phí tí chấm phúc bè phẹ nầy bè miên bè phía tì bọn tay bà hai cả nốt miên bà cót chìa bè miên bè phía nâng trông đọc sài dạng đi anh khán chia giả xe nơi riêng chứa cổ má trông trác thả bà bè chìa cừu được bọc phú mì chết đòi chấm ràng miễn viết tiết dạng đi, miễn tự thách dạng đi. Bạn bố dạng đi mềm, bác chìa cừu đồng bọc phú mì chết đòi chẳng rán. Hạng đôi chứa sầm phô, nơi ẩm bài cơ ba. Này phụ xa mà nạ priêm chìa chán thẳng ốc đòi phất khăn, bò phất bác ông đòi chẳng rán. Cá bà riêng chứa cầm mạc rung xua dạng đi hái khí nhóm bác ông, có bác đọc xa dạng đi tái chứa mục thạc khí nhóm bác ông phù trời tàm. Sở tăng đã bày đọc mẹ chi bè nị cãi ốp bà rết bà ná sạc cả át thạm mẹ phía bày đọc khả mai lên bà phê bà tạm phí tâm bò cao sắp ra mùi. Bà phút thật đề ca đọc bà phía miên bà phía phóng chmô tham bàn phô bằng cách bà miên bà phía đòi phía mần vật phóng. Chmô tham xâm đáy nửa thò đọc xong cú đọc thò phóng rư tì môi tiền viết tiên nửa viết bằng tách bằng tui đáy bà cọp đọc thò mân mộc can ti đai bằng đất cú tạch điều tì rư khẳng. Sài đường chất sắp làm vì bệnh miễn phải phía trung trắc thả áo phù mì chạy. Cá đại bệnh riêng chất cổ mà trung cho xua giảng đô. Hai nẹ đọc sài giảng đô. Chúng một tha nẹ phù trắc tạm phía được bỏ tật hạ cột thóng. Chúng một tha mần phố bỏng cách tật hạ cột đòi phía mần vật thóng. Chúng một tha xâm đáy nửa thó đọc xong cú đòi thỏ phò mùi tiên viết tiên nửa viết bằng tênh bằng tuôi. Đáy là cọc đầy thò, mân ban một càng tí đại bật đất cú tệ điểm tì khăn. Mân hiếp phù mì chạy, phụ xa mà nạ rửa priếm. Nà môi miên tật thách khâu, miên sức đầy trẻ đi khâu. Miên vi cha khâu, miên càng nghỉ khâu, miên ca chỉnh chấm chỉ vượt khâu. Miên chia diêm khâu, miên sật tệ khâu, miên sả mát thị khâu. Xa mà nạ priếm chẳng nộp, bá vừa nơi bộng nò hơi. Bật đất phù mì chạy dạy có mần cú đồng bày trạc đăng được phỏ lời. Môi tiết bao mật vơ nơi bầm nòn hai bộ rất rô mì chà đi dạ. Còn mật cua đầm bày trạng đắng nợ phỏ đài. Môi tiết bao vơ nơi bầm nòn khla. Mật vơ nơi bầm nòn khla. Xoay nhẹ tạ vẹt phu mì chạc sợt ô bò má tay bò rõ. Nẹ trâu cá đòi bề tùm phố cài sắp phạm phì. Hai bộ rất rô mì chà đi dạ. Có mật cua đầm bày trạng đắng nợ phỏ đài. Môi bình tiết bao mật vơ nơi bầm nòn. Mình bên chia mình vơ nơi bầm nòn hai bộ rớt rô mì chà đi dạ có mình cua đầm bày trạng đắng nợ phỏ đài. Sẽ đây nốt bố hai tư mà đạch mình yếu phô mì chà bố khá miên tùm nôn. Đài nôn ở trạng đắng nợ phỏ khăn. Xa riêng đây chất sắp rạm bày mình yếu phô mì chà đối bộ rô. Đài rơ cá đòi bền xoay đồ bền. Trạch từ càng tí xoay đồ bền có dốt đầy sách một chắc nồng sân hồn. Hai dốc tất một bọc rùng cho đọc bách rươi rươi và tốc chiệt vơ nơi bầm nón. Hai dốc đếch sách một chắc nồng sâu. Hai dốc tất một bọc rùng cho đọc bách rươi rươi có một cua đọc bạch bán nơi bầy hai. Và tốc chiêm một vơ nơi bầm nón. Hai dốc đếch sách một chắc nồng sâu. Hai dốc tất một bọc rùng cho đọc bách rươi rươi có một cua đọc bạch bán nơi bầy đài. Bà tốt chia thơ nơi bầm nón khla, mình thơ nơi bầm nón khla, hài dốc đầy sạch, một chắc nồng sân hộp, hài dốc tức một trọc trung cho đọc bách rười rười. Còn mình cua đầm bầy bán được rể đài, bà tốt chia mình thơ nơi bầm nón, mình bên chia mình thơ nơi bầm nón, hài dốc đầy sạch, một chắc nồng sân hộp. Sự tăng là bệnh đọc mẹ chi mẹ đi cài, ốc bà rết bà ná sạc cạ, tổng bố cao sắp rằm bầy. Hài dốc tức một trọc trung cho đọc bách rười rười. Có phần cua đầm bầy bán được bề đài. Sẽ cái đây nốt, bố hai đường mà đạch mà nếu phu mì chạc bố không miên tùm nôn. Đại cua ở bàn bền lại, sẽ cái đây nên miên ốp bà mai dạng nà mấy. Mà nếu phu mì chạc miên ốp bà mai đô dạng bố xa mà nạ được bềm nà môi.
đại miên tất thế không miên sự đầy trầy địch không miên vi cha không miên ca nghỉ không miên ca trình chấm chỉ vật không miên phía diệm không miên sự tệ không miên sự mà thì không xa mà nạ rư priêm thẳng đâu bà tốt chiệt vơ nơi bầm đòn hai bà rất rô mì chạy dạ có mình cua làm bày trạc đăng được phỏ lời bà tốt chiên mình vơ nơi bầm đòn hai bà rất rô mì chạy dạ có mình cua làm bày trạc đăng nơi phỏ đại bà tốt chiệt vơ nơi bầm đòn khác mình vơ nơi bầm nọ là hai bậc rất rô mình chạy dạ có mình cua đồng bày trạng đăng được phỏ đài bà tốt chia mình vơ nơi bầm nọ mình men chia mình vơ nơi bầm nọ hai bậc rất rô mình chạy dạ có mình cua đồng bày trạng đăng được phỏ đài sẽ có đây lúc rô hai từ mình đầy mà nếu không bị chạy rô khám yên tùm đô để nó hỏi trạng đăng được phỏ lời hàn sau nhật tạo vẹp phô mì chạy sâu ô bò mà đói bò rô nét tờ cá đời thực đọc sọ tùm phố cao sắp làm buồn xa đường lấy chất sắp làm buồn mà nếu phô mi chạy phùm được sao đối bỏ rộng để trở cá đòi tự đọc sổ xoay rốt tự đọc sổ trách từ càng tí xoay rốt tự đọc sổ cổ chạp mua xoay mê cô tại miền cổng chạy và tốt chìa thua nơi bầm nón hai chạp mua xoay mê cô tại miền cổng chạy còn mình cua đồng bệnh bán nơi tự đọc sổ lại và tốt chìa mình thua nơi bầm nón về và tốt chìa mình thua nơi bầm nón mình mê chia mình vơ nơi bầm nón hay chạp mua sài mì cô tại miền cổng xây con mình cua làm bệnh bán nơi tập đọc sọt tài sẽ đây nước bưu hai đưa mà đánh mình yếu phu mì chạy bưu khám yên tùm nôn để nó mọi bàn nơi tập đọc sọt sẽ đây đi miền ô bà mai dàng nà mánh mình yếu phu mì chạy miền ô bà mai đưa giang phụ xa mà nạ rư priêm nà mối đai miền tập thể khóc bày miền sa mạc thì không sa mạc nặng priem chẳng đâu bờ tốt chỉ vơ nơi bầm nón hai bờ rất rô mình chạy dạ co mình cua đồng bầy trạng đăng nở thỏ lời bờ tốt chia mình vơ nơi bầm nón này được nghĩa bờ tốt chỉ vơ nơi bầm nón khla mình vơ nơi bầm nón khla này từ xa định vốn bờ tốt chia mình vơ nơi bầm nón mình men chia mình vơ nơi bầm nón hai bờ rất rô mình chạy dạ co mình cua đồng bầy trạng đăng nở thỏ lời sẽ đây lúc bố hai đời mà đầy mà nếu phụ mình chạy bố thác miên tùm nông đảm bầy ở trạng đăng nở thỏ lời khẳng sự tốt là bầy đọc mẹ chi mẹ lịch cái ô bà rết phá ná sạc ká át thạm mẹ phía bầy đọc khám ai lấy bầy phê bàm phí tùm bò lấy mười rồi sai đường lấy bạch sập mà nếu phụ mình chạy phùm đục sau đối bố đọc để trời ká đòi tự đọc khạp xoay rốt tự đọc khạp tay tự cản tí xoay rốt tự đọc khạp hay vô tự một sợi lửa phụ hay vật đòi chờ sầm rạp vật bà tốt chiệt vơ nơi bầm nón hay dục tức một sói lửa phụ hay vật đòi chờ sầm rạp vật con mình cua đầm bệnh bán nơi tự đọc hạp lời bà tốt chia mình vơ nơi bầm nón đây được nìa bà tốt chiệt vơ nơi bầm nón khlát mình vơ nơi bầm nón khlát bà tốt chia mình vơ nơi bầm nón mình men chia mình vơ nơi bầm nón hái dục tập một sau lửa phụ hải vật đói chưa sầm rạp vật con mình cua đầm phải bán nơi tự đọc hàm bài sẽ đầy nước pru hết đời mình đầy mình yêu phu mình chạy pru khám yên tầm đồn để cua ở bán tự đọc hàm sẽ đầy đi miền ô bà mai dàng hàm mấy mình yêu phu mình chạy miền ô bà mai đốt giang sạm mà nạ được priêm nà môi đai miền tự thể khóc bề miền sầm mà thị khóc sa mà nạ priêm đầm nốt bật túc chiệt vơ nơi bầm nón hai tập rất luôn mình chạy dạ co mình cua đầm bầy trạc đăng nở thỏ lời bật túc chia mình vơ nơi bầm nón này định mượn bật túc chiệt vơ nơi bầm nón khla mình vơ nơi bầm nón khla bật túc chia mình vơ nơi bầm nón mình mê chia mình vơ nơi bầm nón hai tập rất luôn mình chạy dạ co mình cua pi tâm po mười rồi mùi đo tâm po mười rồi pi sầm an thay miệt cả đứa thì sa bà lấy bồn chạy li thị kẹo mẹ thiểu vô vì tầm bò lấy mở rồi bấy đón mở rồi bốn tê lạc thạch cao bỏ mà vì tầm bò lấy mở rồi trám đón mở rồi bỏ mối nẹ vẹn đi tàu bỏ mà vì tầm bò mở rồi bỏ mà vì tầm bò mở rồi bỏ bấy phía sạch ta phía non tiện nàng vì tầm bò mở rồi bỏ mối đón mở rồi đọc sát tầm mẹng ả nô rốt thẹt sột tàng xoay nhật tạm vẹn kẻ xa ả nô rốt thẹt sột tế ăn uống rất thu và song cả miền nam. Vì tâm quan mà đời đập vui đau mà đời đập buồn. Chả tâu phe vu và phản tệ. Vì tâm quan mà đời đập làm pí đau mà đời đập làm bầy. Tê vẹt tà phìa phìa cả tà nặng. Vì tâm quan mà đời mà phải làm pí. Đau tâm quan mà đời sản sập. Ôp bần đi dạ vì cha phìa vù. Vì tâm quan lấy mà đời sám sập mùi đau mà đời sám sập pí.
Atthamya upakile sa sotang. Sanyata vyakya sa upakile sa sotte. Phyakya vyakta viyatnang. Pitampo mùi tôi xám sập bấy. Đón mùi tôi xám sập ra mùi. Phyan đẹ nẹ mi rạp phyakya thà. Pitampo mùi tôi xám sập ra mùi. Đón mùi tôi xám sập ra mùi. Tia dạ bà lẹ xa viết là nàng, vì tùm bố mà rồi xàm sắp làm bốn đo mà rồi xái sắp bì. Ê cả chất tắc hiểu vô, vì tùm bố mà rồi xái sắp bấy đo mà rồi xái sắp làm mối, áp bà mát tắc hiểu vô. Vì tùm bố mà rồi xái sắp làm bì, đo mà rồi xái sắp làm bầy, à thiên là mẹ kép bà đệ bản nô bà mà. Vì tùm bố mà rồi xái sắp làm bốn đo mà rồi hà sắp, ai cha ra thảo vi đi dạ hiểu vô. Vì tâm phố mà rồi hà sập mùi đó mà rồi hà sập bì. À phí chạp bóp bà tù. Tâm phí tâm phố mà rồi hà sập bầy. Đó mà rồi hà sập làm bầy. Bà rẽ vị đặc cốc bà tù. Vì tâm phố mà rồi hà sập làm bốn. Đó mà rồi học sập bì. Tế vị thẹp hiểu vợ ní. Vì tâm phố mà rồi học sập bầy. Đó mà rồi học sập làm bầy. Sông Châu Nê Tì Bây Giờ Nê Tô Sơ Mạc Vẹ Phút Thơ Sơ Sơ Mạc Nê Tì Nê Chí Nê Tì Nguối Nông Mật Đạo Nê Tì Chí Chà Đại Căng Nê Vực Kỳ Sai Sơn Lê Vẹ Phút Thơ Sơ Sơ Mạc Sai Chánh Chánh Phút Thơ Sơ Sơ Mạc Đổ Vọt Sơ Sơ Mở Đốt Cần Đại Cập Kèm Thú Sông Sát Sông Hồng Đạo Đạo Hàn Phố Sai Chế Riết Chế Thế Thị Nông Nông Bây Bây គណៈសាធុសូមស្វាគមន៍ចូលមកកាន់នីតិឆ្វេងយល់ពីទស្សនៈព្រះពុទ្ធសាសនាដែលធ្វើការផ្សាយចេញពីបន្ទប់ថតសម្លេងព្រះត្រៃវិដកផ្នែកក្នុងវត្តត្រពាំងឈូកសសរ 1 ដល់វត្តនឹងគឺជាប់នឹងថ្នល់រត់ភ្លើងទី1ផ្លូវពីភ្នំពេញទៅកំពង់សោមគណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមានតាភិអង្គនោះព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមក្រាបនមស្ការជារួមចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈ នឹងជាទីរាប់អានដល់ពួកគពោះចម្រើនពរសម្ដេចទ្រង់អែដាមអ្នកឧញ្ញាលោកញាលោកជំទាវលោកលោកស្រីយោមញាតិពធរដែលជាអ្នកស្ដាប់នៅកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាជាទីនឹករលឹកនឹងជាទីរាប់អានដល់ពួកគពោះគណៈសាធុក្នុងនីតិឆ្វេងយល់ពីទស្សនៈព្រះពុទ្ធសាសនារបស់កម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនារបស់យើងនេះថ្ងៃនេះ ខ្ញុំគណៈក៏បានអរតលានិមន្តព្រះមហាដឹកសម្បត្តិគណៈនិងព្រះមហាមិលចម្រើនគណៈចូលមកកាន់បន្ទប់ផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនានៅក្នុងស្ទឹកយោទី1វត្តត្រពាំងឈូកសសរ105នេះដែរគណៈក្រោយពេលដែលមហាពិធីបុណ្យសោតស្វាតជាគម្ពីរប្រត្រៃវិដករបស់យើងបានឈប់ផ្អាកដំណើរការដោយសារតែវិបត្តិជំងឺឆ្លង កូវីដ-19កំពុងតែរាតត្បាតក្នុងប្រទេសជាតិនៃចក្រកម្ពុជាមក ເຄີຍຕະການກໍ່ສ້າງໃນក្នុងວັດອາຮາມຂອງເຈິງນີ້ກໍຖືກໄດ້ຊູບໃນອຸປະສັກໄດ້ນະອົງຈ້າຢືງມັນອາດຍົກໄປໃຊ້ 10,000 ឬ 15,000 ឲ្យបច្ច័យយើងមានតែជាង3,000 ដុល្លារទេអញ្ចឹងទោះជាយ៉ាងណាក៏ថវិកាប៉ុណ្ណេះសម្រាប់យើងយុទ្ធបើកឲ្យជាងសតាំងដើម្បីប្រក់ព្រំបញ្ចប់ដំបូងដែរណាអញ្ចឹងឲ្យវានៅតែហោជាងឲ្យកម្ពុជាត្រៃសូនឹងតទៅទៀតចុះដោយសារតែខ្ញុំបានសង្ឃឹមមុតមមណាដំបូងសង្ឃឹមថាសោតប្រត្រៃ 2 ដល់ចុងខែ 5 យ៉ាងយូរបំផុតហើយដល់ចុងខែ 5 ឥឡូវហ្នឹងមិនហើយទេគណៈមិនហើយទេគណៈអញ្ចឹងយើងងាកមកក្នុងនីតិរបស់យើងឆ្វេងយល់ពីទស្សនៈរបស់ព្រះពុទ្ធសាសនាទៅវិញដំបូងខ្ញុំបានចង់ប្រគល់សំណួរហ្នឹងប្រគល់ជាកិត្តិយសដល់ព្រះមហាមិលចម្រើនមុន
trong số tha miền bờ quốc thà địch ca mùi cẩn lái đẹp ông trung ta sầm đài nhật nông sơn toàn tạo bệnh đó nhưng mà mình bàn chạm phía tiếp vụ an trả lời tới mình chạm đây được chuyện người ta mật đời trả yêu thì cái này trả yêu đúng quát chia bởi dừng dây men tên tới sầm đan rồi bỏ quát mình mà đôi chia và thôi chuyện dừng thò mà đá đấy bảo và thôi chuyện chọn cấp u quát trăm từng cổng phí lấy cổng phí lấy phía nó trăm từng miệt thì ca rước đại dương hai thà lấy kniếp hết trăm tầng bẩn tuột chứ bạn nè đừng cụ già yêu là quật vừa ca kỳ già từ hai nhưng nay trăm ta sẽ cái đấy được không đúng đại phong thường ta thà có bấy vừa sự cái đấy mình bỏ mát không sợ cái đấy không sợ chấn lùng cha thật bỏ sợ rái ở rừng kia sự cái đấy thà đôi mà đây tới đây thà công bỏ mát không sợ ta bỏ mát tăng miền này dạng mạch nà thưa sự đại át thành bài bậc kiến chú lập một bồ đề sát ở bàn sát vô chạy cho bác nơi không để tì chơi vô bị tu sơn nặng bậc bồ đề sát na này phong nà sôn niệm muốn cái nà sôm cả thay bằng cung cái nà sát thủ sát thủ ở bậc con đẹp đờ cái tu trong bậc cả nà bàn châu rôm bọ sài nơi không để tì chơi vô làm bị tu sơn nặng bậc sát na nà mình trong bậc cả nà bọ sài nơi sum nô làm bậc cha kro để bàn chào số chia đồng bóng cho một cái nà sông cạn thay bằng cung chụp phù hợp tận tầng bay muôn lên sông cạn thay bằng cung động mạch kêu ra một cái nô văn đi ăn sạp bánh nhà đại chụp kêu chia thì cả vật bèn chụp sông rồi bay năng cạn thay bằng cung bằng mạch nơi sông bát đại miệng profit miền không tin này cái nà động mạch kêu ban chào su tận năng sực đầy mình bảo mát không sờ ta sực đầy bảo mát năng miền này sực đầy chẳng nà sực đầy bảo mát nhiệt nhôm của tay để chia riệp tay để đăng hai tha bàm mặt tiệt nưng ban đây tha sực đây phơi bờ hai cái nào na sực đây phơi bờ hai bờ dương ban đây tha cứ dương phơi bờ hai nơi không sờ chẳng cái nào bờ dương phơi bờ hai nơi không sờ cứ chặt tóc tha miên nơi sực đây bờ mặt hai cái nào chẳng dương rạ xa sờ cứ dương trơ tay rạ xa ao chuột chuôn rạ xa ao ban là o trầm trơ công thọt thôi cái nào bờ dương rạ xa ưu thà xa là pram chăng ạ dương rạ xa mạnh đạch ong xa là nà mùi tì tầng pram nâng chăng chmô thà dương mình miên nơi sạc đầy pram mạt tiếng xa là bầm bầy tiếng xa là đọc của đời dương ọt miên khô nà khôn ông ong thô nà mùi ọt khô nà khôn ông sạc hạ bọt nà mùi tì chăng bàn đây thà quát nâng krat kram cậu hà thà quát mơ nơ xa là quát quát tay tay tam đan nơi chất bỏ qua tam đan nơi sơ bỏ qua ta sơ bỏ qua nơi đạch trăng na miền khâu nơi cả lại na bỏ bớt khâu nơi trăng chấm nói nà mùi khâu nơi ăn thoa cả lại nà mùi chẳng mà này thà quật rất bẩn tăng sơ bỏ quật mình men rất bẩn tăng chẳng mấy tê quật sừng kết mưa sơ bỏ quật ở ao thui bờ hai ở ao tư đồ vang bờ giặt na đồ vang bờ giặt mình ao khâu nơi trăng chấm nói nà mùi chẳng hay ban lục thà mình miền nơi dịch đây bờ mát mà này thà dương ắt miên nơi dịch đây phải phải hai nơi không sờ là bắc luôn anh tề, cứ rồi vang mưa rồi hot, mình ơi chân là cái nào trong trong cái nào bỏ sai được phần này cùng mình. Cái nào sa thu chỉ cà bắp bấy, đôi đại lùng cha bạn bỏ sai hai dịch đây mình bỏ mát bịa bỏ mát cứ bàn này tháp mình thuê bỏ hai, nắm nhá, ấy được không thò không kia thà phải chọc sờ lắm cô miên đây, để dừng ơi sờ và sợ rồi ngày sờ phàm cái đây sờ bắp bấy cái đây chứ, cô tăng được không dịch đấy mình bỏ mát. Cứ chỉ ca đồ vang bởi giặt bờ nẹ ra xa xa lập rám dương cọp bây đồ vang bởi giặt nơi khốn xí khá bọt tàng pram miền tăng bị bà nam mân xâm lạp á tần lìa tiên mật lùi trọp kì ca mê sô bạch chai cha rạ mân bập rất khóc nông côn bập bùn bây xây nẹ đồ tây mũ xa viết tẹ mân đi dây của họ sổ ra mê đi dạ mân á srei nơi tật sổ vắng cái đài chia chặt chỗ tự chia bỏ mặt tẹ thỏ nâng រវាងប្រយ័តគ្រប់សិក្ខាបទទាំង 5 កុំឲ្យដាច់ chọc chuồn rẽ xa ban là ó bò thì xuất xa phô rộp phòng ở nẹ đây là xa xa lưng dương áo sâu và sọ ra ngay ta xây lê nẹ sọ kẹt tênh dàn tệ sát tầng lái ban được can than xuống cọp rụt xa lưng xông ở lùng chà nơi xâm bạc bọ xa rai mớ
ដោយលោកគ្រូបានសួរនៅក្នុងនេតិឆ្វេងយល់អំពីទស្សនៈព្រះពុទ្ធសាសនានេះដដែលគឺតាក់ទងទៅនឹងរឿងសិលនេះដដែលគណៈកាលពីលោកគ្រូម្ចាស់បានសួរចំពោះព្រះភិក្ខុច័ន្ទមត្តោមើលចម្រើនឲ្យបកស្រាយអំពីការមិនប្រមាថនៅក្នុងសិលឥឡូវនេះគឺលោកគ្រូបានសួរអំពីអានិសង្សគណៈសួរអំពីអានិសង្សនៃសិលគណៈការដែលពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីដែលគាត់ រក្សាសិលខ្ជាប់ខ្ជួនហើយមិនប្រមាថធ្វើសិលរបស់គាត់ឲ្យស្អាតផលរបស់គាត់ឲ្យស្អាតផងនេះហើយតើបានអានិសង្សបានទៅកាន់សុគតិភពព្រោះទៅសិលដែលស្អាតសិលនឹងពិតប្រាកដឬក៏យ៉ាងណាគណៈបើតាមខ្ញុំគណៈដែលធ្លាប់ឬក៏ថានៅក្នុងការដែលឲ្យសិលហើយនឹងបញ្ចប់នៅក្នុងនៃសីលេនសុគតិយន្តេណាសត្វទាំងឡាយបានទៅកាន់ឋានសួគ៌ទៅកាន់ឋានសួគ៌ក៏ព្រោះសិលណាសីលេន គណៈដែលយោងទៅតាមណាសិលហ្នឹងគឺសត្វទាំងឡាយដែលប្រព្រឹត្តល្អនៅក្នុងសិលគឺអានិសង្សរបស់សិលហ្នឹងឯងគឺរមែងនាំសត្វលោកហ្នឹងឯងឲ្យទៅកាន់ឋានសួគ៌យ៉ាងពិតប្រាកដមែនណាលោកគ្រូហើយសំនួរខ្ញុំគណៈនឹងឆ្លើយយ៉ាងខ្លីប៉ុណ្ណេះគណៈសាធុសាធុព្រោះថាសិល 5 ក្តី សិល 8 ក្តី ក្តា សិល 10 ក្តី សត្វតែជាឧបនិស្ស័យជាបច្ច័យដែល ញ៉ាំងកំណើតរបស់ពពួកសត្វដែលរសាសិលខ្ជាប់ខ្ជួននឹងឲ្យទៅកើតទៅឲ្យទៅឧបដឹកណាឧបដឹកក្នុងទេវលោកក្នុងឋានសួគ៌ទាំង 6 ជាន់មានចតុមហារាជការតាវតឹងយាមានដុសិតនិងមានអតីបរនិមិតវៈសវតីជាដើមនឹងសត្វដែលទៅកើតឋានសួគ៌ទៅកាន់ឋានសួគ៌ទៅឧបដឹកក្នុងឋានសួគ៌បានក៏ព្រោះដោយសារការរសាសិលនឹងឯងនេះ អញ្ចឹងសពរោះប្រុសស្រីដែលចង់ទៅកើតជាទេវតាទេវកញ្ញាទេវបុត្រតើទៅយើងធ្វើយ៉ាងណារក្សាសិល 5 ហ្នឹងឲ្យខ្ជាប់ខ្ជួនឲ្យបានស្អាតឲ្យបានបរិសុទ្ធល្អទៅនោះពិតជាបានទៅកាន់ឋានសួគ៌ហើយគណៈអរគុណណាស់ចំពោះសំណួរទី 2 ដែលលោកម្ចាស់នៅសម្បត្តិបានសាកសួរមកនេះចូលគណៈអញ្ចឹងសូមអរគុណចំពោះពុទ្ធបរិស័ទដែលបានស្ដាប់ នៅនីតិឆ្វេងយល់ពីទស្សនៈព្រះពុទ្ធសាសនានេះផងគណៈគណៈសាធុមានចម្ងល់គណៈចង់ទូសួរលោកគ្រូម្ចាស់ដើម្បីឲ្យលោកគ្រូជួយបកស្រាយឲ្យគណៈខ្ញុំមកកណៈបានយល់ក៏ដូចជាញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទផងដែរគណៈសេលេនភោកសម្បត្តិសត្វទាំងឡាយបរិបោដោយភោគៈសម្បត្តិក៏ព្រោះសិលគណៈតើបរិបោដោយភោគៈសម្បត្តិដោយរបៀបណាលោកគ្រូម្ចាស់គណៈគណៈសាធុអរប្រគុណព្រះមហាមើលចម្រើនស្នេហ៍ត្រង់នេះ បើសិនជាអ្នកមិនបានសិក្សាមិនបានអាននៅក្នុងបៃតកប្រកាសជានឹងមានការផ្អន់ច្រឡំហើយហ្នឹងម្ចាស់ផ្អន់ច្រឡំថាអ្នករសាសិលនឹងបានភោគសម្បត្តិក្នុងអនាគតជាតិខាងមុខនឹងមានមាសប្រាក់កែវកងពិទូសូរិកានអីខ្ញុំបម្រើប្រុសស្រីបរិវារសម្បត្តិអីនោះណាប្រកាសជាយល់ថាអញ្ចឹងទៅវិញហើយបានជាក្នុងអានិសង្សិលលោកថា អបមាទិធិករណំមហន្តੰភោគៈកន្តੰអធិគេចតេនេះនេះអានិសង្សរបស់សិលត្រង់សេលេនភោគសម្បទានេះណាសម្ដែងនៅក្នុងបីដកហ្នឹងអបមាទិធិករណំបានន័យថាបាននៅភោគៈសម្បត្តិដោយសេចក្តីមិនប្រមាទដោយមិនមានសេចក្តីមិនដោយមិនមានសេចក្តីប្រមាទគឺមានសេចក្តីមិនធ្វេសប្រហែសបាននៅភោគៈសម្បត្តិមិនមានអធិក គឺបានន័យថាមិនមានមិនមែនជាទ្រព្យដែលកើតឡើងដោយសារតែការចលោះទាស់តែងគ្នាទៅវិញទៅមកលួចឆក់ប្លន់កាប់សម្លាប់កេងបវាញ់គ្នាគឺអត់មានទេអញ្ចឹងទ្រព្យនៅក្នុងអានិសង្សសិលនេះកុំយល់ច្រឡំថាមាសប្រាក់កែវកងវិទូសុរកានមែនទេលោកសម្ដៅយកទ្រព្យ 7 ប្រការហៅថាអរិយទ្រព្យទាំង 7 ប្រការនោះគេទេអរិយទ្រព្យទាំង 7 ប្រការនោះមានទៅមានអធិកោឆ្លោះទាស់តែជាមួយអ្នកណា អញ្ចឹងអ្នករសាសិលបាននៅអរិយទ្រព្យ 7 ប្រការមានសទ្ធាធនាងទ្រព្យគឺសទ្ធាសីលៈធនាងទ្រព្យគឺការរសាសិលហេរិធនាងទ្រព្យគឺការខ្មាសបាបអោតបៈធនាងទ្រព្យគឺការខ្លាចបាបចក្ខធនាងទ្រព្យគឺការបរិច្ចាគទានហើយសុតតធនាងទ្រព្យគឺការស្ដាប់បញ្ញាធនាងទ្រព្យគឺបញ្ញានឹងឯងណា
อะไรจะตรอบจังปรำปีประการนั้นเติบจะตรอบได้จบติดตามขลุ่นจะตรอบได้สัตว์โลกอาจจะไทยเนื้อจะพบกับน้าอ้อยสัตว์โลกบานก็ได้ให้บริษัทจีบานตรอบโดยจะลุยจะกะจะมีจะประอะไรจะได้เหมือนกันการนารูปกายนั้นออกจากสารสัตว์ประสาทสัตว์ดอกดังหามเชิงโจลต์ตรอบนั้นมุกแต่ละลดจะมวยในรูปกายนั้นในครองพบดังหาย อุติหอธาเยกอกดมุนสลับกตุกลุยเด็กน้องตู้มวยเบอร์ดอลลาร์ต่อไปก็ออกชอบดอกต่างหามเชิงโจสลับเต้าสุธาลุยเหมือนเบอร์ดอลลาร์ต้องเตยจมวยน้องกอดเต้ถ้าออกเต้าเต้โปรเอ้โปรลุยเรื่องวิเชียวัฒน์เบียนรูปคือเนี้ยยังอ่านในซองซัลล์ลุกสำนักยกอะไรจะรอบจังหวะเปิดปากกาได้เจียรอบมันเบียนรูปไอ้ตะไต้เจียพบสมบัติอ้อยมนุษย์สัตว์ประเดี๋ยวสันทิเติร์ลุกหางหมกบานยังดาวลุงยังยังสมมุนเชียร์ท่า ตรอบในครองตีนี่คืออัปปมาเตียกระนาบเกณฑ์ทีทานในมรณะอัปปมาเตียทิกระนั่งมหันตั้งโพเกะกันตั้งอธิเกจเตตรอบคืออะไรจะตรอบแต่งผเพอปากกาได้บานรอเนื้อสาสเซลมันเบียนอธิกอมันจำใบสเปียยกติดตามเจียตรอบได้ชอบติดตามก็ซอลังเจียก็ซอลังอาก็ซอลตะไตเจียพบสมบัติอ้อยมรุสัตว์ประเดี๋ยวสันทิขนมโลกขังเดียเนี่ย อันนี้สองสาวสำคัญตรองนั่งนั่งลงจ้ะกันนะสำคัญตรองนั่งบานตีมวยลงยาเสียเชียบสาวไว้บานตะการฐานสู่ตีปีบานเนอร์อะไรจะตรอบแต่งมาเปิดปากกาโปรยเยอะเพื่อบนเพื่อเตียงและซาเซลปุ่นบอลซาเพื่อสันซ้อมรอบบานรอบไอ้สองไงนั่งก็ดำใบดำใบเอ๊ะดำใบยังสันซ้อมเนอร์อะไรจะตรอบแต่งมาเปิดปากกานั่งตะการประหลาดลูกได้ตรอบนั่งให้ได้ประพุทธลงสันนัยทองเกียร์ท้าบางสกุลท่า ตัดสมาการยกกายยานนั่งได้จะย่างสามปรายยกกลางปัญญาได้ปัดเหล่ากาสมังปัตถะเฮาติปาเลยนะก็ไม่เพื่อนตีปังระบอกลุ้นระมอมบุญใส่เถอะแต่ยกเรื่องตีปังระบอกลุ้นระมอมมุมตะการประโลกคือบนดังไอ้แค่นั้นบนกุศลนั่งอะไรจะตรอบหนังไอ้กระนาอ้อประกันจะพูดประมาหามือจะมาหันให้ได้บานสะสู้ในสำนัว จงกล่าวดีซะสำนวนที่ใบดีกระนั้นบนโต๊ะชงนั้นสัวประมาหันในสมบัติในสำนวนจงกล่าวบังอ้อใส่เลยเนี่ยในปู่แตงอย่างเตะสัตว์ต่างหลายบานตะกันตีหลุมลดตุ๊กปูคือประเดี๋ยวเปลี่ยนก่อปรุเสกระนั้นเซลนอมสัตว์เอาหรอบานตัดดอลตีหลุมลดตุ๊กปูคือประเดี๋ยวเปลี่ยนทั้งยางเดิมเล็กนะสมนิมนต์กระนั้นสมกราบถวายบังคมกรูนำสมอบกุลกระนั้นสาธุ ไอ้ขึ้นกระดานหนึ่งชายหนึ่งสำนัวที่ใบอังปีอันนี้ซองระบอบซอลหนึ่งระดับได้ก็คือใส่เลนันดับตั้งยันเตะซาตังลายบานตะกันทานตีบรมศพคือเปรียดเปลี่ยนกบุตรได้ซาซัลก็น่าคือกาวนาแต่ยืงประพฤติละอได้กายวิจารชัดหายเรศซาซัลไอ้ชอบชวนวอมมุนละอหายคือยืงหนึ่งปัตนาแต่ดอล ซัวอัตดาลเปรียดเปลี่ยนนังไอ้คือยืงระมัยบานสมรัยได้กาได้จัดยืงนังไอ้สะอาดโพรพองอานิซองระบอกยืงนั้นเบียห้อยเอายืงตัดดาลเปลี่ยนเชียบรมโลกกนาสมอปกุลปกุลใช่เชียบรมศอกกนาเชียบรมศอกนะกนาสาธุกนาโคจิกาโจรวมมวยแต่เชียบมาแต่หยบบอลระบอบประมาณในสมบัติตัวใบเชีย บันบานกระทะบันบานละอประสาครุบจุลจุลอย่างนากอดได้ก็บานเชียมาเตะมวยในขนมนี้ได้เจ้ากาปนะใส่เลยนั่นในปูแตงยันเตะซาต่างหลายตะการทะตีลมรถตุ๊กปูคือประเด็นเปลี่ยนบ้านกับรู้ด้วยซาเซลบ้านเจ้าขนมเพียสัดมวยดูทาเตียนโนอปปะนิไซเตียนเจ้าอปปะนิไซอ้อยต้อประเด็นเปลี่ยนบ้านต้อเปลี่ยนใส่โล อุปนิสัยเซลก็เชียอุปนิสัยถึงการแปลเปลี่ยนเพียวโนปนิสัยการจำรานเมตตาเพียวเนี้ยก็เชียอุปนิสัยถึงการแปลเปลี่ยนบานเจ้าตาเซลนอมซัดเอาถึงการแปลเปลี่ยนอย่างโดยมาได้กระนั้นเซลครองตีนี้ลงจากเลยเชียบท้าเปลี่ยนปีคือเซลจะลูกกิยะมวยหนึ่งเซลจะลูกกตระมวยเซลจะลูกกิยะ คือเมียนเซลพรามเซลผมใบเซลดับเซลปีรอยมาเพย์ผมเปิลแล้วก็ฮักเซลจะโลกกิจได้เห็นไหมเซลบุญว่าเยอะสมัยนั้นก็ฮักเซลจะโลกกิจได้ยังเซลจะโลกกิจนั้นอาจจะรอเป็นเดือนบานเต้ทำเติมตอนบานเต้ปนแต่ไว้ก็ได้โดยยังหลังพนมยังนั่งยังหลังพนมโดยยังโจ
cho nên cầm bông tắc chẳng viêm đai cho tắc chơi được lòng đi bạn bảo ông điệp thiệp bị ở cha con ông sasna là bảo ông ở cha phẩm bảy giáng đó là về tay tay cho tới chơi tới mà đang tiếp nó chỉ mới đi tới đó hô đầu tiên chơi khang mệt tay để mà đó giáng nam mình đam bay đơn tự căn ra được biệt bán đam bay đơn tự căn ở đó mà sờ rư hai thá sờ được trong ông mẹ bán lúc ra thì dương tư bị sờ lại tiếp đường tay cái đấy chỉ mới đi tới mà đang tiếp đó là phụ tử phụ tử phụ tử tờ rốt sơ được trong ông mẹ bày giảng rằng đây cứ hai thái kỳ lúc có tờ rạ sơ. Sơ trong ông mẹ bày giảng nó sẵn khai hợp nó rồi nhé. Sơ pram sơ bày sơ đọc sơ pi rôi mây bầm bơ rùm mó đơ sơ tại bầy. À thi xây lạ sự khá cái đấy. Bò thì xuất được trong sơ. Nó trong à thi xây lạ sự khá bò thì xuất được trong sơ. À thi chất ta sự khá cứ bò thì xuất được trong chất. Chất chỉ lúc có tờ rạ. À thấp bảy nhà sự khá cứ bò để sót bò để bố nực nông bảy nhá cá bị chà ná chia à đấy giờ sạch chạ cái đấy nô hai chúa thái chia lục có tạ sờ sờ ai chòng lục từ cán bẹ bờ rộng mình được biển bàn miền đây thả lục cái dạ sờ mình ai chòng lục bàn tì tái dương của mình ai chắp lớp từ tòng dốc sắp từ từ sớm mà tiên căn dốc nào đấy giờ sờ thì mình đang có ở bàn tay cái này tôi là dân tư bị tiệp từ vì luôn cái dạ sờ đó từ thông canh dốc nữ ở đây dạ canh tạ sờ bán chưa bè ở đây dạ bậc cô chẳng lại để bàn sầm lại mẹ phò được biến sốt tái lúc bán sầm lại à ra hạt tập phò lắm cứ bán đây thá chỗ đó lúc lúc có tạ sờ chưa sờ chlong lúc đó bỏ lúc hai bán lúc bán sầm lại nữ à ra hạt tập phò nâng lúc bà đây sang bị tiệp diễn châu thực căn bệnh thì biển bản đời xa tái lục sẽ cháu nữ lục kỳ dạ sớ lục sơ ma tiết nữ lục có tạ sớ chia sớ cho lòng lục đằng ai anh chấn một bộ sát bàn chỉ tiếp thác đầm bốn dương chết thừa tiến đó mà dư đời xa sớ pram sớ phẩm vây sớ đọc sẽ khá bọt bì rồi phẩm vơ sớ bốn tò bà điều tớ cứ dương thừa sơ ma thị chẩm ra sơ ả thị xây là sơ khá ả thị chất là sơ khá nâng ả thấp bà nhà sơ khá chứ mô thầy dương bán lục có tạ sớ chlong bị lục kỳ dạ tờ can lục có tờ rã bán đầu tiên lục tốt bù cư bà đàn được biên mật khả bá chỉ trông sờ lắng dưỡng ai rồi ngay dưỡng thang dưỡng xây lê nẹ sọ kẹt tênh dàn tệ sát tầng lái bàn tờ can thàn xuống của bà sờ bà bụ tì bà rá tờ đưa xa sờ bà rạm đừng nắng không nhá xây lê đẹp phô kỳ xăm bà tí bàn đơ phô kẹ xâm bát cư ở đây dưỡng trọp tèm bà bơ bà cá có đói xa sờ xây lê đàn đi bụ tênh dàn tệ ban tờ can tiền lập lốt tốt bô cư bền biến có đòi xả sơ hai đi sọc bò rọc bò xây tầng ốc có bây chùm bà đẹp nợ sơ rồi bọc lút ở bàn bò rì sọt bà bấy cư thạc cầm bấy xài bọc lại gà ọ bà con nà cho bùa ca chô ruộm cho bùa rô bọc bà việc cầm dương tầm phì bà ong tờ bà mạ hà nợ sâm bát nâng bà mạ hà mơ chùm ràn nợ khổ nọt ngày đi dương chong xa xu ở bàn bây chùm ngày to tờ tiệt đếp bàn tái đời xa tại địa tỷ là bọn dương bàn chiên chôn mà đòi đi về chọc ấy nhé nhá một đồng về chọc những cái sông và kiên chung được sắp xa thuộc cà phô đó mà hà phô tập bọn sát khen và đại chiên nhiệt và thô là bọn dương nơi tàng nông đang cao của địa chiên này chạm con bụi chia với thật bật tay bọn sông đặt tay với đoạn dương ác than của bàn và lục vớ của cung đại diện dương bàn chô sạch thiê chạc ta là bọn lúc nhà ở tam bi tam tru mà đi đứng một đầu vót sau đó bàn phải chạy được sau sập rạp cò sang bàn và bàn chia đọc pi liền liền và chạy chiết việc này sập ở một quân chia này cả bạc ca nâng ở quân chia của hàng quân bò sát sập bàn và co đời nơi quân tập bộ buôn bạc ca ayu bàn hạ sục hạ và lẽ không bày liền liền lại và tâm biết không bật tục sai sầm lấy được quân tập sát sát nhom bạc ca đồn át mà tiếp bạc đạo một cách nô vật lý ân đức sạc bảy nhá ruộng chỉ mùi nâng ខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះភិក្ខុសូមដាក់បណ្ឌិតោនៅសំកណាសាធុរួមខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះភិក្ខុចន្ទមត្តាមលចម្រើនកណាសាធុយើងទាំងបីរូបសូមលំអរកាយក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំលាទាំងចម្រើនពលាជួបគ្នាជាថ្មីនាពេលខាងមុខតាមពេលវេលាដែលបានដដែលសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណសូមអនុមោទនាសាធុសាធុសាធុ Nalagiri Gajavaram Atimatta Bhutam Dadaniva Sudha
chỉ bản to từ tiền như sông ăn từ tiền chuối nơi nếp mà hát một thằng bò để sạt khai mà đã hiện nhiệt rất khó đại miên sự thi kỳ đặt lá bán cho bệnh chạy nông quỳ thị bồn sốt sát chế công ty đã khai bị đọc đại bán ác khang đồng nạn khác từ bệnh đã xa bị bắt từ người chlóng Covid đó rằm bốn đối nhân lý nếp từ tiền chuối tháng cào đi Obasika lâm mùi hiến nâng xóa máy trông dẫn cồn cháu Chỗ cùng phí tật lại về đọc phí sáng và mối mở nửa rỉa Trần hán phí mở nửa rỉa, sai vật khó phí mở nửa rỉa Tật lương phí mở nửa rỉa, và chai buôn phí mở nửa rỉa Sở rốc phí sáng buôn mở nửa rỉa Quốc thông bò rỉ sạc xâm phò mối và phí mở nửa rỉa Phung ổ khổng, và phí mở nửa rỉa phung đòn áo Mối xài nửa rỉa phung xâm phò phí trăm mở nửa rỉa Ô ba sắc phung tròn, rôm trăng phê rỉ rỉa nửa một phung phong rô cào sốc chỉ cài khách xiêm riệp sờ róc và cháy vì sáng làm bốn mờn riệp Obasika chỉ rõ được vai vót một lý xả cổ khăn cho ba ông bờ đi kỳ lịch lùng phỉnh chốt bốn sâu ra tay bị đọ muối xài riệp Obasika phổ lượt prom chẳng phổ cháy chỗ có sáng rất phút và định mạp đã ông thùng tùng mùi chú mua mùi rôi ha sắp đồ là nơi tập là Obasika phổ lượt prom chẳng phổ cháy chốt sáng rất khó vì mờ nà riêng Obasika phổ lượt đồ đại lượt đại prom chẳng phổ cháy nơi sân khắc tập là tháng sài sọc chỗ bốn sốt và tay bị đọ muối sài nà riêng Obasika sụp niệm prom chẳng phổ cháy sân khắc tấm nguyên chế thường bình chốt sốt sáng rất khó vì mờ nà riêng Obasika sụp niệm prom chẳng phổ cháy đồ đại lượt đại nơi phụng trìa sân khách tâm nguyện chế thường bình cho và chạy không bị thịt bốn bấy xài nở riêng nở tây vật hộp mối chồng nguồn lục dây sống lục dây sốc nâng lục dây sạc rôn thành nhiệt mất vật hỏ nở phụng sầm rộng sân khách sầm rộng rộng phô xài chế thường bình cho bốn mùi xài mối mở nở riêng dây cối cứ mở nở riêng con cháu lục dây gì hồng trí nơi phụng bình bấy cho và chạy không phải thị bốn phí xài nửa riêng Xôm chung riêng phụ thẩm bò đi sát thà Cà sốt và trái bị đọc đi Còn tái lượt khai tại phần đầu đời xa bị bắt chung ngư Chlón Covid nó phạm buồn tay sốt nơi tại sốt Và hai chị ai đã cầm nót cam bị thị sốt Ở bàn muốn thay cho vào xá Khai phạm phí khả mục đi Chỉ trong một chọc lý Nhóm về cả đoàn hạt hòa phiếp xôm lương chốt nơi mà hạt của xó Họ la nì xóm Để các khi đã thó mà tiến, thó mà chạy đầy nhưng đã thó mà đặt tầm nạc Khi sự thiê chất chỉ đặt tả rồi bỏ mà hát của tập bò đi sát Nông chán kẹt nâng cố bổng nóng Bóng đặt nạc nông mà hát vì thị bốn sốt sát chế cùng phí Phải trai bị đọc đi Xông bán tập cọp đau nơi phá nhá sầm bạc Với chia sầm bạc, nâng nơi phía nó sầm bạc Cụp cụp nia phá chấm mà chết Nia phá chấm mà chết cụp cụp bệ ống Nâng cực cực nghĩa còn bày khuyến khuyến lời Sống ác nụ mô tiện nghĩa Và hà cô xó cực cực rẻ ông nâng cực cực nghĩa Sống ọ bệ khốn, nâng sống ọ khốn ដំណើរការសាងសង់មហាបូជនីយដ្ឋានទី5ឋានព្រំនៅពុំទាន់បានចាប់ផ្ដើមដំណើរការនៅឡើយទេដោយសារខ្វះខាតនៅថវិកាសម្រាប់ដំណើរការសាងសង់រីឯឋានព្រំនេះមានសម្ភារៈដែលត្រូវខ្វះខាតដូចខាងក្រោម1សសរឋានព្រំនៅខ្វះចំនួន35ដើមសសរនេះក្នុងមួយដើមមួយដើមមានទំហំ6តឹក4ជ្រុងកម្ពស់8ម៉ែត្រនិង9ម៉ែត្រមួយដើមថ្លៃ2500ដុល្លាររូបព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ទុំបដោយតប8ម៉ែត្រនោះគិតត្រឹមថ្ងៃនេះព្រះនាមនឹងឈ្មោះពុទ្ធបរិស័ទដែលចូលមួយឈ្មោះ600ដុល្លារនោះនៅខ្វះចំនួន28ព្រះនាមនឹងឈ្មោះទៀតរីឯឈ្មោះដែលត្រូវចូលចាប់ពី600,000រៀលឬស្មើនឹង150ដុល្លារឡើងទៅនោះ
bách cho bọn đi, nơi khóa chậm nguồn, bây rơi bà niêm nâng chậm mục tiệt, rút chậm lạ số năng cổ má rập rũng, nơi khóa chậm nguồn xam sấp phì rụp, rụp nỉ nông rụp đi mùi đi mùi, miền nên làm bầy tật, lại mùi con pram rối đồ lạ. Nông phô chỉ nên dịch than thản rũng, nâng bà phút bạc đề mà bà ông trùng tụng đi, bà sân bà phút bà rì xa sạp hai miền sật thịa chỉ đặt lá, tại khoa là tập hiệp, nốt cả nét các mặt cả sáng sóng, nâng bác tư liên bà kênh chùn ai phút thông bò đi sát, ai cho cỏ sáng chóp đi sáy tam sạch thía, bồ miên cầm nọt lời. Tùm nét tùm nông xa xua bò đồng miên, rươi cho bà cháy cỏ sáng, một nhóm bà kà đồ nạt mà hiệp tỏa, tám đi dạp sai tù đủ sạp, lấy xôn bọc bàm, bàm môi rối học sập, nâng bàm rối hà sập, xôn đọc phí, pram mùi rối học sập, nâng pram rối hà sập, xôn đọc phí, pram mùi rối học sập, nâng pram rối hà sập, xôn đọc pram, pram mùi rối học sập, nâng pram rối hà sập. Sắp cạp sải tao để dạ vật xúc à dĩ ạc lễ, chắp vì mong pram bấy đó mong pram buồn dục, riêng rõ ngày, vật xúc có lời gian là vật rốc bạch đầm bóng, chắp vì mong buồn, đó mong pram tiệp lử, riêng rõ ngày. Trái vì nụ nhiết là thỏ, có ai thu sản án là sắp bán khoảng lại, nơi không tùm bó về sự bộc nâng dù thủ, đại miết á sai dịch hán, bệ hạt đầm ở cạch nô hoàn lý, không cam mà bệnh thịp sai sầm lệnh, bệ bút thật sạch sản án rồi dạ phê mùi mong đổi khả nìa. Khiông bệ cà đồ nạt mà phiếp sân khâm nâng chưa chạy thả, bút thật bỏ đề sạch ra có chi châu rùm, không ca cỏ sáng bệ bút bạc đề má, bệ ông trung tung bệ nói đắp rằm bầy mại tí, bàn cực bệ ông, nâng cực khả nìa chia phùng khản lời. Sốm ác nụ mô tệ nìa có sáng bệ bút bạc đề má trung tung bệ nói đắp rằm bầy mại, cực bệ ông nâng cực khả nìa. Sốm o bệ cuốn, nâng sông ở cồn. ពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដល់ពងពួកប្រមាណជា1ម៉ោងមុននេះពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយទើបទៅបានតាមដានព្រះសម្បត្តិស្រាប់និងសិក្សាជាមួយនឹងកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយចេញពីវត្តព្រះធូបសសរ108ដោយកម្មវិធីរបស់យើងបានជាចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនោះទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាភិប សូមលោកអរតាយក្រាបថ្វាយបង្គំនិងចម្រើនពរលាព្រះជាពិសោធន៍តន្ត្រីយារំនៃពុទ្ធបរិស័ទជាអ្នកស្ដាប់ដោយសេចក្តីអាឡោះអាល័យត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនចុះនៃទីយើងសូមសន្យាថានឹងធ្វើមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងតទៅ មុនដល់បញ្ចប់នេះទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាភិបសូមលើកនៅមហាកុសលនៃព្រះធម្មរតនៈនេះថ្វាយប្រគេននិងជូនចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌នៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រក៏ដូចជានៅលើសកលលោកទាំងមូលសូមបានទ្រង់ព្រះប្រកបនិងប្រកបដោយនៅព្រះពុទ្ធពរទាំងឡាយបួនប្រការ នឹងសម្បត្តិទាំង3គឺបញ្ញាសម្បត្តិវិជ្ជាសម្បត្តិនិងនិព្វានសម្បត្តិគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្រប់គ្នាកំបីគ្លៀងគ្លៀតឡើយខណៈពេលនេះទូព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាភិបនៅវណ្ណីប្រធាននៃកម្មវិធីផ្សាយសម្ដីព្រះពុទ្ធសាសនាសូមលំអរកាយក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំលា នឹងសូមចម្រើនពរលាសូមអរព្រះគុណនឹងសូមអរគុណសូមអនុមោទនា
Thank you.